ሰላም ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? በዛሬ ቪዲዮአችን የምናየው የአፕላይድ ማቴማቲክስ 1 ቬክተርስ ከሚለው ቻፕተር ላይ ዶት ፕሮዳክት ኤንድ ቬክተር ፕሮዳክት ኦፍ ዘ ቱ ቬክተርስ ኦር ቱ ኦር ሞር ቬክተርስ የሚለው ላይ የተለያዩ ኤግዛምፕሎችን እያነሳን እኔ ጋር ለማየት እንሞክራለን። ስለዚህ ለቻናላችን አዲስ ከሆኑ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ይሆኑ ላለው አሁን ቀጥታ ቪዲዮውን እንጀምራለን። እሺ ጥያቄያችን የሚለው ዘ ዶት ፕሮዳክት ኦፍ ኤ ሰርተን ቬክተር ቪ ዊዝ ዘ ቬክተር ኤ ኢዝ a which is equal to 5 in the k, b 1 in the j, c vector c demo 3 in the i, r 20 6 3 respectively ይላል then find the vector ነው ማለት። አሁን እዚህ ጥያቄ ላይ ስንሰራ እንግዲህ ካለርን መርጥና ቀጣ እንጀምራለን። ስለዚህ solution ብለን ብንጀምር solution of this equation it says ለምሳሌ እዚህ ጋር let the required vector b ለምሳሌ አሁን የምንፈልገው vector let the required vector b ወይም ደግሞ the vector we are asked to calculate b the a vector a in the i ቢሆን ብለን እናስብ። እንደገና ደግሞ vector b in the j ቢሆን እንደገና ደግሞ vector c in the k ቢሆን ብለን እንሰም ይሄን vector ማለት ነው። now then we are given that አሁን ደግሞ ምን ተሰጥቶናል? የተሰጠን given parameter አለ። we are given that እሺ የተሰጠን given parameters እናስተውል። ለምሳሌ የመጀመረው ቬክተር a ዶት ቬክተር b which is equal to ስንት ነው ተብለና what t1 yes t1 ነው ይላናል አንደኛው። ሌላኛው ደግሞ አሁንም ዛት ሚንስ አሁን ቬክተር a ምንድነው ተብለናል። እሱ ማለት እዚህ ጋር c in the k ብለነው ይል ያ ማለት c ማለት ነው። ስለዚህ ቬክተር ይሄ ማለት ቬክተር a ማለት ምን ማለት ነው? አሁን እዚህ ጋር ቬክተር a ማለት 5 in the k ማለት ነው። ስለዚህ 5 in the k ማለት ይሄ ማለት ኮፍሽንቷ c ማለት ስንት ነች? አሁን እዚህ ጋር 5 ስለዚህ c times ምን እናደርጋለን? c times yes c times 5 ወይም ደግሞ 5 times c which is equal to t1 ይሄ አንደኛው የተሰጠን ነው እዚህ ጋር እንዳል መንሰራው። እሺ ቀጥለን ደግሞ ምን ተሰጥቶናል? ቀጥሎ የተሰጠን ደግሞ አሁን ምን አለ? b times v vector b yes አሁን ደግሞ እንደገና vector b ዶት ቬክተር b አሁን ቬክተር bን በቬክተር c v ስናባዛ ደግሞ ስንት ነው ተብለና 6 ነው ተብለና ዘን ኳት ዘ ቫልዩ ኦፍ ቬክተር b ቬክተር b ሚንስ ዋት 1 ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ደግሞ ቬክተር b 1 ስለሆነች ስለዚህ b which is equal b times b which is equal to 6 but b which is equal to ስንት ይመጣል ማለት ነው? b which is equal to yes እዚህ ጋር አሁን b which is equal to b which is equal to ስንት ይመጣል? 6 ይመጣል 6። ቀጥለን ደግሞ አሁን ምን አለን? አሁንም እንደገና ቬክተር ቬክተር የቀጥሎ ያለው ደግሞ አሁን ምን ይለናል? አሁንም ቬክተር b times ቬክተር c times v አሁን ደግሞ እንደገና ምን አለን? c ቬክተር c ዶት ቬክተር b ደግሞ ስንት ነው ተብለናል? እሱ ደግሞ ስንት ነው አለን? እሱ ደግሞ ስንት ነው አለን? ይቅርታ ስንት ነበር? 3 yes 3 እሺ ቬክተር c ማለት ደግሞ እዚህ ጋር እንደምናያት የቬክተር c ዋጋ ስንት ነች? 3 ከዛ ከኢኳሽኑ ላይ እንደምናየው ማለት ስለዚህ ቬክተር c ማለት c ደግሞ ስንት ነች? 3 ነች አይደል? 3 ስለዚህ ምን ይሆናል? 3 times c ወይም ይሄኛውን 3 times v ማለት እንደማለት ነው። እዚህ ጋር 3 times ይሄኛውን b እናርገው b which is equal to 3 ማለት ነው። እዚህ ጋር the value of b becomes አሁን እዚህ ጋር ቆይ እስኪ እንዴት ነው የወሰድኩት? 3 times oh sorry አሁን እዚህ ጋር 3 times a times vector a times vector b ነበር ማለት የነበረብኝ ምክንያቱም i ስለሆነች ማለት ነው። ያቺ ይቀርታ ቆይ ቆይ እዚህ ጋር ይሄኛውን vector a ነበር ምክንያቱም ይቀርታ እዚህ ጋር ሚስቴክ ሰራው ይሄኛውን ላስተካክል ወይ ችግር የለውም እያጠፋን ስለምናስተካክል ዋናው ስህተታችን ማረም ነው። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ምክንያቱም እዚህ ጋር ዩት ሲ ቬክተር ሲ ማለት ስንት ነች? 3 ኢን ዘ አይ ስለሆነ 3 ኢን ዘ አይ ሚንስ ምን ማለት ነው? ያ ማለት ቬክተር እቺኛዋ እዚህ ጋር ቬክተር ኤ ነው ማለት ብዬ መጀመሪያ የነበረብኝ ታይምስ ቬክተር ቢ which is equal to ስንት? 3 ማለት ነው። ዛት ሚንስ ፋት ዘ ቫልዩ ኦፍ ቬክተር c ደግሞ እሷ ደግሞ ስንት ነች? 3 ስለዚህ 3
times ichinyo mal 3 times a which is equal to 3. So the value of a which is equal to senti mata ye a waga and mata ma ye n waga and agenye and also on b senti agentanal 6 እሺ ሲን ደሞ እዚሁ ጋር እንዳላዚቲስ አካፍለን ማግኔት እንችላለን ያ ማለት 5 ይቅርታ ዘው ላይ ሰራስቸ ነው ቅድም ሳልጨርሶ 5 ታይምስ ሲ which is equal to 20 አልፊ ማለት በ5 በ5 አካፍለው ይሄኛውንም በ5 አካፍሉት ይሄኛውንም በ5 ታካፍሉት the value of c becomes what ስንት ይመጣል 4 ይመጣል ማለት 4 እሺ የቢ ቫልዩ ደሞ ያው ቢ ማለት ስንት ነው የሚመጣው እሱ ቀደም ሰርተን 6 አመጣናል የዘ ቫልዩ ኦፍ ቢ ስንት 6 ዘ ቫልዩ ኦፍ ሲ ኢዝ 4 እንደገና የኤ ደግሞ 1 ናው ዘ ሪኳየርድ ቬክተር ኢዝ ዘ ሪኳየርድ ቬክተር ኢዝ ቬክተር which is equal to a in the i ቬክተር b in the j plus ቬክተር c in the k is given by አሁን ይሄ ቬክተር ማለት ምን ማለት ነው እሺ ስለዚህ 1 in the i plus 6 in the j plus ስንት ይመጣ 4 in the k is the required vector we are asked to calculate ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ቬክተር ይሆናል ማለት ነው እሺ ወደ ሌላኛው ጥያቄ ስንሄድ ደግሞ ምን ይላል let 6 let in the ስድስተኛ example ሰዱልኝ ግን ያው አምስተኛ ነው እስካሁን ከሰራ ነው የ ሌላ ዝም ያሪፍ አሪፍ ምላቸውን ኤግዛምፕሎች ነው ያመጣው መሰላላችሁ let a which is equal to 2 in the i minus 3 in the j b ደግሞ 2 in the i አሁን እዚህ ጋር መጀመሪያ ምን ተሰጠን given given vector a which is equal to ይሄ given ነው vector a ማለት 2 in the i minus 3 in the j ተሰጠን ከዛ vector b ደግሞ given by እሺ 2 in ዛ አይ ተሰጠን ከዛ ፋይንድ ዘ ቬክተር ቢ ሲ ኢን ኤ ፕሌን ሶ ዛት አሁን ምን ተጠየቀን ፋይንድ ዘ ቬክተር ሲ ኢን ኤ ፕሌን ሶ ዛት ሲ ዶት ቢ which is equal to 6 and ሲ ኢዝ ፐርፐንዲኩላር ቱ ቬክተር ኤ አሁን ምንድነው የተጠየቀን አሁን ምንድን የመጀመሪያው አሁን ሲ ዶት ቬክተር ሲ ዶት ቬክተር ቢ እኩል ነው ስንት ሆነ ነው ያለን ስንት ሆነ 6 ሆነ ከዛ እንደገና ሲ ኢዝ ፐርፐንዲኩላር ቱ ፋት እንደገና ደግሞ ቬክተር ኤ ጋርም ፐርፐንዲኩላር ናቸው ያ ማለት ቀጤነክ ናቸው ወይ ኦርቶጎናል ናቸው ማለት ነው ይሄኛው ኦርቶጎናል ነው የሚያሳየው ይሄኛው ደግሞ ሲ ዶት ቢ which is equal to 6 ስለዚህ አወር ታርጌት ኢዝ ቱ ካልኩሌት ዘ ቫልዩ ኦፍ ቬክተር ሲ ስለዚህ ፋት ዘ ቫልዩ ኦፍ ቬክተር ሲ ነው የተባለ የቬክተር ሲን ቫልዩ አግኝ ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው የምናደርግ ሂር እንልና ለምሳሌ let አሁን ለምሳሌ vector in a plane ስለሆነ የተነገረን let vector b ይቅርታ vector c is written as x in the i plus y in the j form why because c is a plane vector ስለሆነ ማለት c ምን ስለሆነ plane vector ስለሆነ ወይም ደግሞ c is any vector in the plane ማለት ነው ወይም ደግሞ xy coordinate plane ላይ ያለች vector ነች ብለን ብናስብ ለማለት ነው እዚህ ጋር ያለች ቬክተር ነች ብለን ብናስብ ስለዚህ የሆነ አርቢትራሪ ፖይንት ላይ ተቀምጣለች እቺ ቬክተር ሲ ነች ከዛ ኤክስ ኮርዲኔት አላት ኤክስ ኮርዲኔት አላት ከዛ እንደዚህ ምን አላት ማለት ነው ዋይ ኮርዲኔትም አላት ማለት ስለዚህ እዚህ እስከዚህ ኤክስ አለ እዚህ እስከዚህ ዋይ አለ እንዲያርጋችሁ በቀላሉ መረዳት ትችላላችሁ ናው ዘን ደግሞ ምን ተብለናል ሌላ ምን የተነገረን ነገር ምን ተብለናል እሺ ቬክተር ሲ ዶት vector b which is equal to 6 now እሺ so ምንድነው አሁን vector c dot vector b which is equal to 6 ማለት ምን ማለት ነው አሁን ይሄ ማለት vector c ማለት ምን ብለናል x in the i ነው ስለዚህ x times ምን ማለት ነው 2 ማለት ነው x times 2 x yes times what is the value of b 2 in the i ስለሆነ times 2 እናደርጋለን እሺ ከዛ ከዛ ያኛው 0 ነው ምክንያቱም እዚ እንደዚህ አድርገን ያ ማለት ይቀርታ ቬክተር ቢ ማለት ምን ማለት ነው ቬክተር ቢ ማለት 2 ኢን ዘ አይ ፕላስ 0 ኢን ዘ ጄ ስለሆነ ማለት 0 ኢን ዘ ጄ ነው ግን ቬክተር ሲ ማለት ደግሞ ምን እንደሆነ ብለናን ስንነሳ x ኢን ዘ አይ ፕላስ y ኢን ዘ ጄ ነው ብለን ተነሳ ነገር ግን
yeah, bivo vector on as again, your zero salona, zero si baza boy, zero imatano, so that is gamma sakichara, chigrim elum zero, si baza, the times y, which is equal to six simatanos. So that is minimata twice of x, which is equal to six. Then what is the value of x? X is taken to be x, which is equal to centimeter, three matan, x and waga, again. Now, on the moment of lana, lela demo, another chisel. Ish again, mintablana. And also, and also, we told that, mintablotanagrona, we told that vector C is perpendicular to vector A. But our target is to know the vector, see how vector C mokno, yenya target. Selezi, when two vectors are perpendicular, how let vector is perpendicular natural katavan. On a ziga, hidden verem yazulinas in chesuch, verem yawakachon. When vector C is perpendicular to vector A, if and only if, on kulet vector which orthogonal nacho katavalan, their dot product must be zero milon, and that is on the dot product of vector C and vector A becomes what? Zero even almost. On kulet yehula two dot product, zero even almost. But amar on ziga, minnako, mindenon, vector A marat. Yes, vector A mallet 2 in z minus 3 in the geno and datros. Vector C mallet demo, x in z plus mendeno y in the geno overlanal. So that's the x now canal y in bichama phalagnamica and mallet. So now, mendenad regalan C vector C dot vector A, which is equal to nilalan, kazawala mendenad regalan. Zero dot product acho ma baza thia malat hulat si baza times x yes plus eshi minus 3 times what y yes but c dot agen sentano tablana nagar gen hinyo c dot agen sentano tablana yikarta ziga kadmi maskamat nabara bi a dot c dot a which is equal to sentane tasatan C dot A yes C dot A kuno 0 yes ahi 0 blan alla nagu selezi our target is 2x yes minus 3 times y which is equal to 0 but the value of x is what C 3 so 2 times 3 which is equal to yes minus 3 ikarta which is equal to min yonal 0 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ minus 3 y which is equal to minus 6 now the value of y which is equal to ስንት ይመጣል ማለት ነው ሁለቱንም በነጌቲቭ በነጌቲቭ 3 ስታካፍሉ the value of y is given to be ስንት ይመጣል 2 ይመጣል so the required vector is on vector c ፈልጓት የተባልናት vector ማነች vector c ነበርቻል vector c which is equal to x in z ተብለናል x in z plus y in the geneber. Added. So this vector is written as minimal mass 3 in the I plus 2 in the j ihonal mass. So that is the required vector we are asked to calculate is 3 in the I plus 2 in the j ihonal mass. But I'm not. So let's know vector mass. And the other gaju, Masratichalla, Chikarta. Gatalan, on Lelano Tiajedemo Milan, let vector V, which is equal to AI plus BJ Lena, B times J, if vector Sichinum Mokrat Questi Sasa Roma Sereque. እዚህ ጋር ለመስራት የፈለኩት ጥያቄ በትክክል አልተቀመጠም መሰለኝ yes ተቀምጧል እሺ ይቅርታ መቀጠል እንችላለን ስለዚህ let vector b which is equal to on vector b የሆነ vector አለ given ይቅርታ ትንሽ በማል እንትን አልኩኝ let vector b which is given he given ነው vector b ማለት ስንት ነው አለ vector b ማለት a in the i plus b in the j ነው ይለናል ከዛ በኋላ እንደገና አሁን ይሄም ጊቨን ነው the magnitude of this vector is equal to 8 now
vector b, b is perpendicular to vector u. Ahon vector b kamangar perpendicular nala, vector b is perpendicular to vector u. But u is given by u kamangar in the negative 1 in the I plus 1 in the j nala. Kaza wala, we are asked to calculate the value of what? B. Ahon ye v-in value fallugu. Eishu. Vector v which is equal to vector v which is equal to question mark nargona innen min fallego no malatu eshi nqatlalalen eshi selezi awon mindinno minarag from the definition of the cross product of two vectors weyem demo if two vectors are perpendicular weyem demo orthogonal to each other that means vector v is perpendicular to vector u netaval if and only if we have min nagnyalen u dot v which is equal to 0 ihenen heg inda tarasu please ihenen karasachu tiyaqew letsasatu chilalachu malu selezi ahon ya malat min malat no ahon endezi hone malat selezi vector u minus vector dot vector v which is equal to 0 so now አሁን ምን እናደርግ እናባዛ ማለት ነው ስለዚህ ምን እናደርጋለን ዳይሬክት ወስደን እናባዛ ዩ ማለት ምን ማለት ነው ዩ ማለት አሁን ማይነስ አይ ማይነስ አይ ፕላስ ጄ ኤስ አይደል ፕላስ ዶት ዶት ይቀርታ ዶት ታረጉትና ኤ ኢን ዘ አይ ፕላስ ቢ ኢን ዘ ጄ ይሆናል ስለዚህ የዚህን ዶት ፕሮዳክት ሰሩት እንግዲህ ብዙ ክሪ እንትን እንትን ይሆኑ ህጎች አሉ እነሱን እዚህ ጋር ያን ያክል እንትን ማለት መጨነቅ አይገባችሁም ስለዚህ ማይነስ 1 ታይምስ ኤ ይሆናል ማይነስ 1 ታይምስ ኤ ስታረጉት ማይነስ ኤ ይመጣላ እሺ ፕላስ ቢ ታይምስ 1 ደግሞ 1 ታይምስ ቢ ስታረጉት ደግሞ ቢ ይመጣል which is equal to what 0 now ስለዚህ ቢ ማይነስ ኤ which is equal to 0 that means ምን ማለት ነው ኤ which is equal to b ነው ማለት ነው አንድ ኢኩዌሽን እዚህ ጋር አንድ ኢኩዌሽን አገኘን yes ስለዚህ ይሄ አንደኛ ኢኩዌሽናችን ነው ማለት ነው ስለዚህ but besides አሁን ደግሞ እንደገና ደግሞ ምን ተብለናል but the magnitude of vector a b is equal to 8 that means አሁን የዚህ ቬክተር ማግኒቱድ 8 ነው ተብለናል so now that we know that አሁን magnitude of vector b ማለት ደግሞ ምንድነው ብለናል ይሄንን እናቃለን the magnitude of any vector any plane vector is given by ይሄን ደግሞ እናቃለናል ስለዚህ ማለት a square plus b square yes which is equal to what 8 ይሆናል ማለት ነው 8 ስለዚህ አሁን ምን ሁለቱንም ሳይድ ምን እናደርጋለን ይቀርታ yes አሁን ሁለቱንም ሳይድ ምንድነው እናደርገው አሁን እዚህ ጋር ሁለቱንም ሳይድ square square ስናስገባው ምን ይመጣል a square plus b square which is equal to 64 yes 64 አይደል አዎ ከዛ h but the a and b are equal ስለዚህ ነገር ግን ምን ተብለናል a እኩል ነው ከb ጋር ተብለናል ይሄን እናቃለን ስለዚህ ይሄን ስለምናቅ ወስደን ምን ዳይሬክት ሳብስቲቱት እናደርጋለን ማለት ስለዚህ ምን ይመጣል እዚህ ጋር 2a square በb ቦታ n ስተካ ማለት 2a square which is equal to 60 4 ይመጣ yes 64 oh sorry sorry እዚህ ጋር አንድ ተተሰርቻለሁ ይሄኛው ስኩዌር ሩት አስገብልኝ ይቀርታ እዚህ ጋርም ስኩዌር ሩት ነው እዚህ ጋርም ስኩዌር ሩት ነው ስለዚህ ስኩዌር ሩት ከሆነ ደግሞ የዚህ ጋር 64 ሳይሆን መሆን ያለበት ስንት ነው ይቀርታ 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 እዚህ ጋር ተተሰርቻለሁ ይቀርታ አድርጉልኝ እሺ ስለዚህ እዚህ ጋር 64 ሳይሆን መሆን ያለበት 8 ነው የሚሆነው 8 8 ነው ማለት የነበር ቢ 8 8 ይቀርታ ያው እናንተ ኮንሰንትሬትድ ሆኖ የሚከታተል የምትከታተሉ ልጆች ምንድነው ምን አይነት ስህተት እየሰራ ነው የምትሉት ትችላላችሁ ግን አሁን አስተካክሉ ስለዚህ a square which is equal to ምን መጣ 4 መጣ ስለዚህ a which is equal to ስንት ይመጣል ማለት ነው n square ስታስገቡት plus or minus what ስንት ይመጣል 2 ይመጣል the value of a is plus or minus 2 a b plus or minus ስንት ይመጣል ማለት ነው ስንት ይመጣል a b value plus or minus 2 therefore demo min ahon befit min ahon hulet vectoroch ahon dot productacho ahon ihe malat min malat no lemsale ihe ingidi vector b malat mindinno belana vector b which is equal to
vector b malat on plus he malat bachru ye a value plus or minus 2 no plus 2 more minus 2 in the i no ye beam value mendin hona plus or minus 2 in the j on common man in nota plus or minus 2 in nota adam selezi plus or minus 2 common in nota the required vector is must be written as on in the tabacachu no media labachu plus or minus 2 in bracket aragona i plus what j blachu in the task come to tala chumalas no selezi the required vector we are asked to calculate is plus or minus 2 in bracket i plus j yonal malatno lekendazi yaragachu masrat chilalachu la malatno selezi ingidi ይህን ቪዲዮ በዚህና እንጨርሳለን ስለዚህ ለቻናላችን አዲስ ከሆናችሁ ልጆች ፕሊስ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ ሰፖርት ብታደርጉ ደስ ይለኛል እና ደግሞ ቪዲዮውን አይታችሁ ከተመቻችሁ ላይክ ማድረግንም አትርሱ እንደገናም ለተለያዩ ጓደኞቻችሁ እንዲዳረስ ደግሞ ሼር ብታደርጉ ጥሩ ነው ላለው አመሰግናለሁ መልካም ጊዜ በሌላ ቪዲዮ እንገናኛለን